pawb a chroeso I sesiwn ffitydd arall gyda fi, Elin Wyn Williams o Winning with AY. Blwydd anferth I mentoriaeth Rhondda Cynon-Taf am fy ngwahoddi gyfer eich sesiwn ffitydd chi heddi. A'r symudiad ni'n mynd I ddysgu heddi? Y plank. Naia, cyn bod chi yn penderfynu I droi'r fideo yma bant achos dwi newydd dweud y geiriau plank, peidiwch. Dwi'n addo I ddangos I chi cam wrth gam sut allwch chi gwblhau symudiad y plank, achos y dweud gwir mae'r plank yn symudiad mor arbennig I helpu chi gyda gymaint o gyhyrau, yn enwedig y cyhyrau sydd yn ein bol ni. Felly gnewch yn siŵr bod chi ddim yn troi y fideo yma bant, dim ond achos dwi newydd dweud y geiriau plank, sticiwch gyda fi a mi fynewn ni gwblhau y symudiad gyda'n gilydd. Nawr dwi'n mynd I symud yn ôl, cadwch lygad ar y symudiad. Nawr, y plank. Bwysig I chi wybod bod yn defnyddio gymaint o cyhyrau gan gofio y cyhyrau sydd yn hanol y corff hefyd, iawn. Felly dwi'n mynd I ddangos I chi yn gyntaf sut I gwblhau y plank fi dim sŵn, felly mae'n rhoi y ffocws I chi I allu wylio mewn twelwch. Felly gwyliwch yn gyntaf. A dyna chi, dyna'r plank. Nawr dwi nawr yn mynd I ddangos I chi y plank le dwi'n codi'r pengliniau oddi ar y llawr. A dyna chi, dyna y plank. Nawr cam wrth gam. Pidwch yn troi fi bant, fi'n gwybod chi mo'n sticio gyda fi, felly cadwch lygad ofalus. Felly, rydych chi'n rhoi eich dwylo chi a'ch breichiau chi ar y llawr, gan roi y panelyn dde a'r panelyn chwith mewn llinell bach syth gyda'ch ysgwydd chi, felly reit o dano. Wedyn, rydych chi'n rhoi eich pengliniau chi ar y llawr, a chi'n mynd I codi eich bola chi o'r llawr, a dyna beth yw'r plank. Felly fel chi'n gallu gweld, rydw i'n dechrau ar y llawr, pengliniau ar y llawr, ac yna dwi'n codi'n gliniau I o'r llawr a dyma ni mewn symudiad bach perffaith I ddyla'r plank. A mae'n hefen ni mewn siap naturiol neis, dwi'n dal fy mol yn din a dyna'r symudiad. Gwmys ein peth os ydych chi'n mynd I fyny ar eich chart. Ia, fel chi'n gweld cefen bach syth naturiol, bola I fewn yn din a pengliniau oddi ar y llawr. A dyna chi, dyna y plank. Nawr, amser I ni drial y plank gyda'n gilydd, a ni'n mynd I ddal y plank am 5 eiliad yn unig. Felly dim ond mwyn I chi drial am 5 eiliad mwyn I chi gallu gweld pa mor gryf ydych chi a rydych chi yn gallu cwblhau y symudiad, dim ond I chi I gredu bod chi'n gallu. Felly, cam wrth gam boes, ni'n neud gyda'n gilydd, bant yn ni. Felly, breichiau ar y llawr gan roi y ddwy banelyn o dan eich ysgwyddau chi ac yna gyrwyddwch ar y llawr. Wedyn, rydych chi'n mynd I gwthio I fyny ar eich pengliniau a ni'n mynd I ddylai fe'n 5 eiliad. 5, 4, 3, 2, 1 a lawr y llawr, 2 yn chi. Ni'n mynd I wneud hwnna unwaith eto. Rheina ohonoch chi sydd yn moyn wneud ar eich chart, dwi'n mynd I wneud ar fy nhraed y tro yma. Rheina ohonoch chi sydd ar eich pengliniau, sticiwch i'ch pengliniau. Felly rheina ohonoch chi sydd ar ein chart, 3, 2, 1, bant yn I fyny ar ein chart. 5, 4, 3, 2, 1, a stopio! A dyna chi! Chi'n gweld? Chi'n gweld beth I chi'n gallu gwneud pan I chi'n credu bod chi'n gallu gwneud a pan mae yna hyfforddreg bersonol bach ffantastig yn dangos y ffordd I chi. Dau yn chi, rydych chi mor ffantastig bod chi wedi sticio gyda fi ddysgu sut I wneud y plank heddi. Nawr cofiwch, os ydych chi'n gweld chydig yn rhiannodd I fod ar eich chart, ewch ar eich pengliniau chi. Mae e'n iawn, fe ddeith y cryfder
cam wrth gam. Un dydd ar y tro. Iawn, dim pwynt i chi ddechrau mynd i fyny'r eich chat os nad ydych chi'n gyffyrddus, gnewch e ar eich pengliniau. Diolch yn fawr iawn i chi am droi fyny unwaith eto. Fi yw Elin Wyn Williams ar Instagram, Winning with AY ar Facebook, Twitter a LinkedIn. Ac wrth gwrs, fe allwch chi'n e-bosto i ar winningwithay@gmail.com. Diolch yn fawr iawn i chi unwaith eto. O, fi mas o boffer o'na, a hwyl i chi wap. Ta!